Yo nunca creí en el perdón hasta que mi abuelo escupió aquellas palabras venenosas en la cena de Navidad, llamándome hijo de pecado por culpa de mi padre. Esa noche, en la casa de Murcia, donde el aire huele a azahar y a secretos podridos, juré que su odio me rompería. Pero en cambio, me forjó un arma invisible. Y entonces, en el escenario del Teatro Romea, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa, le mostré al mundo que el amor no se insulta, se ilumina. Me llamo Ángel. Tengo 17 años y vivo en un piso viejo del barrio del Carmen, en Murcia, donde las persianas siempre están a medio bajar para que no entre demasiada luz sobre las grietas de nuestra vida. Mi padre, Daniel, es el único pilar que me queda desde que mi madre nos dejó cuando yo tenía 5 años. Se fue con un camionero a Barcelona, murmurando algo sobre necesitar aire fresco. Pero yo sé que fue el peso de sus miradas lo que la ahogó. Daniel trabaja de profesor de literatura en un instituto público, con esa sonrisa torcida que esconde tormentas. Y cada mañana me despierta con café solo y un libro abierto en la mesa. Lee. Hijo, que las palabras curan lo que los puños no tocan. Él es gay. Aunque en Murcia eso se dice en susurros. Como si fuera una enfermedad que se contagia por el viento del Segura. Nunca lo vi con nadie hasta hace 2 años. Cuando conoció a Pablo en una manifestación del orgullo, fue breve. Un verano de besos robados en el jardín de Florida Blanca. Pero suficiente para que mi abuelo lo oliera como un sabueso. Mi abuelo, Ramón, es el patriarca de esta familia hecha jirones, viudo desde los 60. Con manos callosas de haber regentado una ferretería en el centro hasta que la artritis lo tumbó en un sillón de mimbre. Vive a 2 calles. En una casa llena de crucifijos y fotos en blanco y negro de Franco sonriente. Y cada domingo nos obliga a comer allí. Como si el arroz con conejo pudiera coser las heridas que él mismo abre. La familia es sagrada, dice. Pero su santidad es un altar donde solo caben los hombres duros y las mujeres sumisas. A mi abuela la enterró joven por un cáncer que nadie mencionó. Y desde entonces, su ira se desparrama como aceite hirviendo sobre todo lo que no encaja en su molde. Las series modernas en la tele. Los vecinos marroquíes que abren kebabs en la plaza. Y sobre todo, mi padre. Ese invertido. Lo llama en voz baja cuando cree que no oigo. Y yo finjo que el vapor de la sopa me ciega los ojos. Pero yo, Ángel, soy el puente frágil entre ellos. En el instituto, soy el chico callado que saca 10 en historia y dibuja en los márgenes de los cuadernos escenas de teatros renacentinos, soñando con escapar a Madrid o Barcelona, donde el aire no apesta a juicio. Amo el teatro desde que Daniel me llevó a ver La casa de Bernarda Alba en el Romea. Lorca me caló hondo. Con sus mujeres presas y sus amores prohibidos que estallan como granadas. Ensayo en el club escolar. Dirigiendo Romeo y Julieta con un twist. Julieta es una chica trans de alcantarilla que lucha contra un padre mafioso. Mis amigos lo adoran. Pero en casa, ni una palabra. Daniel me anima en secreto, prestándome su viejo traje de terciopelo para los ensayos. Pero siempre con esa mirada de no lo digas en voz alta. Por favor. La falta de mi madre es un hueco que Daniel llena con abrazos torpes y lecturas nocturnas. Pero hay noches en que lo oigo llorar en la cocina, sorbiendo vino tinto de una botella sin etiqueta. Y yo me quedo en mi cuarto, mordiéndome el puño para no gritarle al mundo que merecemos más que esto. La tensión en las cenas dominicales es un cable vivo bajo la mesa. Mi abuelo preside como un rey destronado, sirviendo porciones desiguales, más para mí, el futuro de la familia, y migajas para Daniel.
a quien mira como si fuera un invitado indeseado. Come. Ángel. Que te quedes flaco como tu padre. Que no come porque prefiere otras cosas. Suelta Ramón una vez. Con una risa que suena a tos seca. Daniel baja la cabeza. Remueve el plato con el tenedor. Y yo siento el calor subiéndome por el cuello. Como si mi sangre se convirtiera en lava. Abuelo. Por favor. Murmuro. Pero él me corta, hombrecillo. En mis tiempos un padre así te habría enderezado a palos. La Biblia lo dice claro, abominación. Y Daniel. Mi Daniel. El que me enseñó a amar los versos de Machado. Se traga el bocado y cambia de tema a los tomates del huerto. Como si las palabras no le quemaran la garganta. Esas humillaciones se acumulan como polvo en las esquinas de nuestra casa. Una vez. Ramón me pilló con el libro de El corazón en la boca de Pablo Neruda y lo tiró al fregadero. Poesía de maricones. Para que no te pudras el alma. Daniel lo recogió en silencio, secándolo con un trapo. Y esa noche me encontró en el balcón fumando un cigarro robado. Hijo. No dejes que te envenene. Me dijo. Pero sus ojos estaban rojos. Y supe que él también sangraba por dentro. Yo. Ángel. El que se supone que es fuerte por los dos. Empiezo a fallar en los ensayos, olvido líneas. Tropiezo en las tablas. Y mis compañeros me preguntan si estoy bien. Es la presión. Miento. Pero es el peso de saber que mi abuelo me ve como una extensión de Daniel. Un error que hay que corregir. En Murcia, donde las procesiones de Semana Santa llenan las calles de incienso y machismo disfrazado de fe. Ser hijo de un hombre que ama a hombres es caminar con una diana en la espalda. Los vecinos chismorrean cuando nos ven juntos en el mercado de Verónicas. Comprando naranjas, pobre chaval. Con ese padre. Y yo sonrío. Pago el kilo extra. Y vuelvo a casa con las bolsas cortándome las manos. Deseando que el río Segura se los lleve a todos corriente abajo. Pero hay momentos de luz robada. Daniel y yo tenemos nuestro ritual, los viernes por la noche. Cuando el calor de agosto hace que el aire tiemble. Nos sentamos en el salón con las ventanas abiertas al rumor de las guitarras flamencas de la calle de abajo. Él me cuenta historias de su juventud en Cartagena. Antes de que Murcia lo atrapara como una red de pesca, amores fugaces en las playas de la Manga. Un beso bajo la luna con un marinero que olía a sal y a promesas rotas. El amor no elige bando. Ángel. Me dice. Y yo asiento. Aunque en el fondo temo que mi propio corazón siga el mismo camino. Porque sí. Lo admito en silencio, a veces miro a mis compañeros del club teatral. Como a Javier. Con su risa ronca y sus manos manchadas de pintura de escenografía. Y siento un tirón en el estómago que no es hambre ni envidia. Pero lo entierro. Como Daniel entierra su orgullo cada domingo. Porque en esta familia, el silencio es la única armadura que tenemos. Las semanas se arrastran como una procesión interminable. En el instituto. Preparo el estreno de nuestra obra en el Romea. Un evento que el ayuntamiento patrocina para fomentar la cultura joven. Yo soy el director y protagonista. Un Romeo moderno que muere no por veneno, sino por rechazar el odio de su clan. Daniel viene a los ensayos disfrazado de espectador anónimo, aplaudiendo desde la última fila. Y por un instante, olvido las cenas. Pero Ramón se entera por una vecina chismosa: teatro. ¿Para qué? Mejor que aprendas un oficio. Como hombres de verdad.
Y en la siguiente comida. El aire se espesa, oye. Invertido. ¿Le estás metiendo esas mariconadas a mi nieto? ¿Ensayando besos con chicos? Daniel palidece. El tenedor tiembla en su mano. Y yo exploto por primera vez, abuelo. Basta. Papá es el mejor hombre que conozco. Silencio. Luego. La risa de Ramón. Como un trueno seco, ¡ay! Chaval. Ya te ha contagiado. Pobre de tu abuela. Si viviera. Daniel se levanta. Deja el plato. Y sale sin una palabra. Esa noche. Lo encuentro en el baño. Vomitando bilis y lágrimas. Y juro por primera vez que esto no puede seguir así. Pero el miedo me paraliza, ¿y si Ramón tiene razón? ¿Y si nuestro amor es un pecado que nos condena a todos? El dintel de la puerta cruje bajo mis pies mientras subo las escaleras del Romea. El olor a madera vieja y pintura fresca mezclándose con el sudor de mi ansiedad. Han pasado 2 meses desde esa cena. Y la brecha se ha ensanchado como una grieta en la huerta de Murcia después de una tormenta. Daniel ha empezado a beber más. Sus clases se han vuelto erráticas. ¿Y yo? Ángel. Navego entre el instituto y los ensayos como un fantasma. Sonriendo por fuera mientras por dentro me deshago como un azucarillo en el café. Mis amigos notan el cambio, pareces un zombi. Tío. Dice Javier en el camerino. Pasándome una cerveza tibia robada del bar de al lado. Su mano roza la mía. Un roce accidental que me quema como brasa. Y huyo al baño a salpicarme la cara con agua fría. Mirándome en el espejo agrietado, ojos hundidos. Labios mordidos. El peso de un secreto que no es solo mío. En casa. El silencio es un asesino lento. Daniel y yo hablamos en códigos, buen día en el trabajo. Significa sobreviví a las miradas, ensayo genial. Quiere decir no llores esta noche. Pero Ramón no ceja, llama cada tarde. Exigiendo que vaya solo a su casa. ¿Sin ese? Ven a comer como Dios manda. Sin vicios. Gruñe por teléfono. Y yo voy. Porque el chantaje emocional es su especialidad, si no vienes. Tu padre me matará de un disgusto. Allá. En su salita con el televisor sintonizado en misas perpetuas. Me obliga a oír sus diatribas, tu padre arruinó a tu madre. ¿Sabes? La volvió loca con sus desviaciones. Y ahora a ti. Pero yo te salvaré. Ángel. Te llevo a misa con el cura de la Merced. Que exorciza demonios. Sus manos. Nudosas como raíces de olivo. Aprietan mis hombros mientras habla. Y yo asiento. Fingiendo devoción. Pero en mi mente repaso las líneas de la obra, oh. Amor mío. ¿Por qué me obligas a odiar lo que más amo? La presión se acumula como el calor en las Ramblas durante la feria de Murcia. En el club. La obra avanza, hemos añadido una escena donde Romeo confronta a su abuelo. Un patriarca ciego por la fe. Y el público en los ensayos llora. Javier me besa en la mejilla después de una función privada por los nervios. ¿Colega? Y por un segundo. El mundo se detiene. Un vértigo dulce que me hace tambalear. Pero luego recuerdo la voz de Ramón. Y me aparto. Murmurando excusas. Daniel lo intuye, una noche. Mientras cenamos gazpacho frío en la terraza. Me dice, hijo. No repitas mis errores. Ama sin cadenas. Aunque duela.
Sus palabras son un bálsamo. Pero también una profecía, yo ya llevo cadenas. Forjadas en cenas y silencios. Y entonces llega el ensayo general. 3 días antes del estreno. El Romea está vivo, luces probadas. Telones susurrantes. El eco de aplausos fantasma. Yo estoy en el escenario. Recitando el monólogo final, Romeo rechazando el exilio familiar por amor. Cuando mi teléfono vibra en el bolsillo. Es un mensaje de Ramón, estaré allí el día del estreno. Y trae a tu padre. Vamos a arreglar esto de una vez. Mi estómago se revuelve, imagino su silueta en la platea. Juzgando cada gesto. Cada mirada entre Javier y yo. Daniel. Al saberlo. Se cierra como una ostra, no vayas. Ángel. Es una trampa. Pero yo insisto, tenemos que enfrentarlo. O explota todo. Él suspira. Enciende un cigarro, vicio que juró dejar. Y el humo se eleva como una oración fallida hacia el cielo estrellado de Murcia. La víspera del estreno. La ciudad palpita con el bando de la huerta, puestos de limonada. Bailes de verdiales en la Plaza de las Flores. Familias riendo bajo guirnaldas de bombillas. Yo debería estar eufórico. Pero en cambio, deambulo por el puente viejo. Tirando piedrecitas al Segura. Viendo cómo se hunden sin eco. Javier me encuentra allí. Fumando solo, ¡ey! Director. ¿Preparado para conquistar el mundo? Su sonrisa es un faro. Y por un instante. Me dejo llevar, le cuento todo. Las cenas. Las palabras de Ramón. El miedo a ser como Daniel. Él escucha. Apoyado en la barandilla. El viento revolviéndole el pelo. Y luego dice, el escenario es tu verdad. Ángel. Dila toda. Sus labios rozan los míos en un beso tentativo. Salado por el río. Y el mundo se parte en dos, placer y pánico. Luz y abismo. Pero el pánico gana. Me aparto. Corro a casa. Y encuentro a Daniel empacando una maleta pequeña. Me voy unos días a casa de Pablo en Madrid. Dice. Voz quebrada. No puedo ver cómo te destroza. Hijo. Lágrimas calientes me surcan la cara, ¿y me dejas solo con él? No estás solo. ¿Tienes tu arte? Se va al amanecer. El coche alejándose por la avenida Teniente Flomesta. Y yo me quedo en la puerta. El sol naciente tiñendo de oro las aceras vacías. Sintiendo por primera vez el verdadero vacío de una familia rota. El día del estreno amanece con un sol implacable. El tipo de luz murciana que quema pecados y revela mentiras. El Teatro Romea bulle de expectación, carteles pegados en las farolas de la trapería anuncian, Romeo y Julieta, herencias rotas. Y el boca a boca ha llenado las localidades. Yo me he visto en el camerino. El traje de Romeo ceñido como una segunda piel. El maquillaje ocultando las ojeras de una noche en vela. Javier entra. Me ajusta la corbata, vas a brillar. Ángel. Como siempre. Su mano en mi nuca es un juramento silencioso. Y por primera vez. No me aparto, dejo que el calor se instale. Un recordatorio de que hay vida más allá del odio. La sala se llena, familias del barrio. Profesores. Incluso algunos vecinos curiosos. Y allí. En la tercera fila. Ramón. Tieso como un santo de procesión.
con su bastón apoyado en el asiento vacío de Daniel. Mi corazón martillea, llamó a mi padre. Está en Madrid. O peor. ¿Aquí escondido? El telón se alza. Las luces me ciegan. Y entro en escena. La voz temblorosa al principio, pero ganando fuerza con cada verso. La obra fluye, los amantes se encuentran en un huerto de limoneros proyectado en pantalla. Las peleas familiares estallan en gritos que resuenan como truenos. En la escena del rechazo. Cuando Romeo grita a su abuelo, tu fe es una cárcel. Y yo elijo la libertad del corazón. El público contiene el aliento. Miro a Ramón, su rostro es una máscara de piedra. Pero sus nudillos blancos en el bastón delatan la grieta. Y entonces. El clímax, la muerte de Julieta. No por puñal, sino por asfixia familiar. Yo, como Romeo, me arrodillo sobre su cuerpo. Y en un añadido mío. Improviso, padre. Abuelo. Mundo. ¿Por qué el amor debe morir en silencio? Mi sangre es la tuya. Pero mi alma no se doblega. La sala estalla en sollozos, Javier. Desde bastidores. Me lanza una rosa roja que aterriza a mis pies. Bajo el foco. Con lágrimas reales surcándome la cara. Siento la verdad brotar, no soy solo Romeo. Soy Ángel. Hijo de Daniel. Nieto de un hombre roto por su propio veneno. Y en ese instante. El escenario no es madera, es mi confesión. El telón cae amid thunderous applause. Flores lloviendo desde la platea. Gente de pie gritando, bravo. Corro a bastidores. Javier me abraza fuerte. Sus labios en mi cuello, lo hiciste. Amor. Amor. La palabra me ancla. Pero el júbilo dura poco, Ramón irrumpe en el camerino. Bastón golpeando el suelo como un veredicto. Escándalo. Has mancillado el nombre de esta familia en público. Su voz tiembla de rabia. Ojos inyectados en sangre. Por tu padre. Por tus vicios. Eres una vergüenza. El equipo se aparta. Murmullos como avispas, yo me planto. Pecho erguido, abuelo. El escándalo es tuyo. Has insultado a mi padre. A mí. Durante años. Daniel es el hombre más valiente que conozco. Y yo. Yo soy gay. Como él. Y no me avergüenzo. Silencio. Ramón palidece. El bastón cae con un clangor metálico. Monstruo. Dios te maldecirá. Balbucea. Pero su voz es un hilo. Y por primera vez. Veo no ira. Sino miedo, el miedo de un viejo que ha construido su vida sobre mentiras. Se da la vuelta. Sale tambaleándose. Y yo caigo de rodillas. El agotamiento golpeándome como una ola. Javier me sostiene. Susurra, llamemos a tu padre. Marco el número de Daniel, responde al segundo tono. Voz ronca, hijo. Lo vi todo por streaming. Estoy orgulloso. Vuelvo esta noche. Lágrimas mías se mezclan con las suyas al teléfono. Y por primera vez. El peso se aligera. Aunque solo un poco. Las semanas siguientes son un torbellino de luz y sombras. El estreno se convierte en noticia local. Joven murciano desafía tabúes familiares en el Romea. Titulares en La Verdad que Ramón lee en su sillón. Solo ahora.
Porque ha cortado todo contacto. No llama. No escribe, una vecina me dice que lo vio en la catedral. Arrodillado horas. Murmurando rosarios como si rezara por un exorcismo fallido. Daniel regresa. Y nuestra casa se llena de vida nueva, cenas con Javier. Que se queda a dormir los fines de semana. Su risa resonando en las paredes que antes guardaban secretos. Vamos al Orgullo de Murcia. Banderas arcoíris ondeando en la plaza de Santo Domingo. Y Daniel camina erguido. Mano en mi hombro. Como si hubiera soltado una mochila de plomo. Pero el precio se cobra sutil. Ramón sufre un derrame leve un mes después. La familia lejana Artíos de Orihuela, que nunca vinieron a las cenas, lo ingresa en el Hospital de los Arcos. Yo no voy al principio, el rencor es una herida fresca. Pero Daniel me convence, no por él. Por ti. Cierra el círculo. En la habitación estéril. Con monitores pitando como grillos. Ramón me mira. Ojos hundidos, Ángel. Lo siento. Tu abuela me dijo una vez, el odio envejece más que el tiempo. Tenía razón. No es perdón total. Solo un hilo frágil. Pero lo tomo. Le dejo un programa del Romea en la mesita, lee la obra. Abuelo. Tal vez entiendas. La curación no es lineal. Hay noches en que Javier y yo discutimos por tonterías, ¿por qué no le contestas a tu padre? Y el fantasma de Ramón ronda en sueños. Sus palabras como ecos en el Segura. Daniel empieza terapia en el centro LGTB de la región. Y yo me uno. Contando mi historia en un círculo de caras conocedoras. Murcia cambia despacio, más banderas en balcones. Menos miradas en el mercado. Pero el verdadero bálsamo es el escenario. Dirijo otra obra en primavera. Lorca en el exilio. Con Javier como narrador. Y el Romea se llena de nuevo. Luces doradas lavando las sombras. Hoy. Un año después. Camino por el malecón con Daniel y Javier. El río brillando bajo el sol de octubre. Olivos del otro lado susurrando secretos al viento. Ramón vive en una residencia en el barrio de San Andrés. Visitas esporádicas donde hablamos de tomates y teatro. No de pecados. No es un final de cuento, es vida. Con sus grietas y sus brillos. Me detengo. Miro el agua, ¿sabes? Papá. Brillar no borra el dolor. Pero lo transforma. Él sonríe. Esa sonrisa torcida que amo, eso es. Hijo. Eso es el verdadero acto final. El eco de los aplausos aún resuena en mis oídos cuando salgo del Romea esa noche. El aire de Murcia cargado de jazmín y humo de churrerías nocturnas. Javier camina a mi lado. Su brazo rozando el mío en una promesa muda. Pero mi mente es un remolino, la cara de Ramón. Petrificada como una estatua de Semana Santa. Sus palabras colgando en el aire como humo tóxico. ¿Estás bien? Pregunta Javier. Deteniéndose bajo un farol de la Plaza de las Flores. Donde parejas bailan un paso doble improvisado al son de un guitarrista callejero. Asiento. Pero las lágrimas traicioneras me nublan la vista, él me atrae contra su pecho. Y por primera vez. Dejo que el mundo me vea vulnerable. El director invencible hecho trizas. Llegamos a casa en taxi. El chofer tarareando una copla antigua sobre amores imposibles. Y el piso nos recibe con su familiar desorden, libros apilados en la mesa. El aroma a tabaco viejo de Daniel impregnando las cortinas. Me dejo caer en el sofá. Javier trae 2 cervezas Mau del frigo.
Y hablamos hasta el alba, no de la obra, sino de nosotros, su infancia en un pueblo de interior donde ser el marica del equipo de fútbol significaba moretones y noches en vela, mi miedo a herir a Daniel más de lo que ya lo ha herido el mundo. Tu abuelo es un dinosaurio, dice Javier, trazando círculos en mi palma con el dedo. Pero tú eres la revolución. Reímos. Pero es risa frágil, como cristal a punto de romperse. Y cuando sus labios encuentran los míos, es tierno, exploratorio, un bálsamo contra el veneno de la noche. Daniel llega al amanecer. Como prometió, el sonido de la llave en la cerradura me despierta enredado en las sábanas con Javier. Entra en mi habitación. Maleta en mano. Rostro surcado por el cansancio de la carretera pero iluminado por algo nuevo. Una paz que no había visto en años. Lo vi todo. Hijo. Desde un bar cutre en Az30. Con el móvil temblando en la mano. Se sienta al borde de la cama. Y yo me incorporo. Javier discreto en el baño. ¿Estuviste? Magnífico. Como si Lorca mismo te hubiera poseído. Lágrimas frescas brotan, lo abrazo fuerte. Oliendo a su colonia barata y a libertad. Papá. Le dije la verdad. A todo el mundo. Él asiente. Voz ronca, y el mundo no se acabó. Eso es lo que duele más, que siempre creímos que sí. Desayunamos los tres en la cocina. Tortillas de patata recalentadas y café solo. Como si fuéramos una familia normal en un domingo cualquiera. Javier se integra sin esfuerzo, contando anécdotas del club. Y Daniel ríe de verdad. Un sonido que llena el espacio como luz solar filtrándose por las persianas. Pero el teléfono suena a media mañana, es la tía Carmen, hermana de mi abuela. Con voz estridente, Ramón está furioso. Dice que has escandalizado a la familia entera. ¿Qué has hecho? ¿Ángel? Venid ahora. Daniel apaga el fogón. Palidece, no. Carmen. ¿Basta? Ángel ha dicho su verdad. Si Ramón no la soporta, que se la trague solo. Cuelga. Y el silencio que sigue es denso. Cargado de la historia no dicha, años de llamadas de la familia. Mediando entre el patriarca y el hijo pródigo. Siempre cediendo un poco más. Salimos a caminar por el jardín de Florida Blanca. Los naranjos pesados de frutos maduros goteando savia pegajosa en el sendero. Javier y yo vamos de la mano. Un gesto pequeño pero revolucionario en esta Murcia de fachadas barrocas y murmullos devotos. Daniel nos sigue a unos pasos. Sonriendo con nostalgia, aquí besé a mi primer amor. ¿Sabéis? Un chico de la uni. Bajo aquel banco. Huimos cuando oímos pasos. Compartimos historias así. Tejiendo un tapiz nuevo de confidencias. Y por un instante. El peso de Ramón se disipa como niebla matutina. Pero la realidad acecha, en el supermercado de Monroy. Una vecina, la misma que chismorrea en el rellano, nos ve y susurra a su hija, mira. El padre y el hijo. ¿Con el novio? Javier aprieta mi mano. Daniel finge no oír. Pero yo siento el rubor subiendo. El viejo instinto de esconderme. Los días se convierten en una danza precaria. El club teatral explota en popularidad, directores de Madrid llaman para invitaciones. ¿Y yo? Ángel. Me veo en entrevistas locales. Tartamudeando sobre el poder del arte para sanar divisiones. Javier se convierte en mi sombra.
Mi ancla, noches de ensayos que terminan en besos en el malecón. Mañanas de café compartido donde planeamos fugas a la playa de los Alcázares. Daniel. Liberado de alguna forma por mi confesión. Empieza a salir más, un café con Pablo en el Florida Blanca. Un paseo por el Real Casino donde ríen de recuerdos pasados. Siento que despierto. Hijo, me dice una noche, mientras lavamos platos. Como si hubiera estado hibernando en una cueva de sombras. Pero Ramón no desaparece. Una semana después. Un sobre llega por correo, dentro. Un crucifijo de plata. El que mi abuela llevaba en el cuello. Y una nota garabateada, devuélvelo a la tierra que lo merece. No manques más la sangre. Lo leo en voz alta a Daniel. Que se queda inmóvil. El estropajo goteando en el fregadero. Es su forma de herir sin tocar. Murmura. Lo guardamos en un cajón. Pero el gesto quema, una maldición silenciosa que contamina el aire. Esa noche. No duermo, camino por el balcón. Mirando las luces de la catedral iluminada. Preguntándome si el perdón es un lujo que no nos podemos permitir. La terapia empieza como un susurro. Pero crece como un río desbordado. El centro LGTB en el barrio del Carmen es un oasis discreto, paredes pintadas de azul suave. Sillas en círculo bajo pósters de campañas contra la homofobia. La primera sesión. Daniel y yo nos sentamos uno al lado del otro. Manos entrelazadas bajo la mesa. La terapeuta. Una mujer de Totana con acento cantarín. Nos pide que contemos el origen del dolor. Daniel habla primero, su salida del armario a los 20. El rechazo de Ramón que lo dejó durmiendo en la calle una semana. El matrimonio con mi madre como refugio fallido. Pensé que el amor hetero me curaría. Dice. Voz quebrada. Yo sigo, las cenas. Los insultos velados. El beso con Javier que me aterrorizó tanto como me liberó. Otros en el grupo asienten, un chico de Cieza con moretones frescos. Una lesbiana de Molina expulsada de casa. Y por primera vez. El silencio no es cárcel, es comunión. Javier se une después. Y las sesiones se convierten en ritual, caminatas posteriores por la Rambla. Helados de turrón en la Romana. Hablando de miedos que ya no parecen monstruos. Pero el mundo exterior muerde. En el instituto. Un profesor conservador, el de religión, me llama a su despacho. Tú. Espectáculo ha causado revuelo. Ten cuidado. Ángel, no todos perdonan. Salgo con el estómago revuelto. Pero Javier me espera en la puerta. Con un dibujo tonto de nosotros como gladiadores en el Coliseo. Lucha. Mi Romeo. Dice. Y reímos. Un bálsamo contra la duda. Ramón reaparece en carne y hueso un mes después. En la puerta de casa un domingo por la mañana. Llama al timbre con insistencia. Y Daniel. Que abre con el rostro endurecido. Se encuentra con un hombre encorvado. Bastón en mano. Ojos hundidos como pozos secos. Hijo. Empieza Ramón. Voz cascada. Debo hablar con Ángel. ¿Solo? Daniel duda. Pero yo salgo. Corazón latiendo como un tambor de moros y cristianos. En el rellano. Bajo la bombilla parpadeante. Ramón me tiende una mano temblorosa, lo que dijiste en ese teatro. Me rompió. Tu abuela me avisó, Ramón. El odio es un cáncer que te come vivo. Lo veo ahora.
No es disculpa plena, es confesión a medias. Teñida de culpa católica. Papá es mi héroe. Digo yo. Firme. Y yo soy quien soy gracias a él. Si no lo aceptas. No hay nieto aquí. Él asiente. Lento. Y se va cojeando escaleras abajo. Dejando un vacío que no sé si llenar. Esa tarde. Daniel y yo hablamos horas en la terraza. El Segura serpenteando abajo como una vena plateada. No le perdones por él. Dice mi padre. Sino por ti. El rencor es cadena. Y tiene razón, en las sesiones siguientes. Cuento el encuentro. Y el grupo aplaude no el perdón, sino la frontera que tracé. Javier celebra con una cena sorpresa, paella en casa de su madre. Una viuda alegre del Palmar que nos abraza como a hijos pródigos. Aquí se ama sin condiciones. Brama. Sirviendo vino rosado. Y por primera vez. Siento que la familia no es sangre, es elección. El invierno llega con lluvias torrenciales. El Guadalentín desbordándose como mis emociones. Dirijo una lectura poética en la biblioteca de la Universidad de Murcia, versos de Lorca y Neruda sobre amores prohibidos. Con Javier recitando "Me gustas cuando callas" mirándome fijo. El público conteniendo el aliento. Daniel asiste. Orgulloso en la primera fila. Y después. En el bar de al lado. Brindamos con Ribera del Duero, por los brillos que no se apagan. Pero Ramón envía otra nota. Esta vez suave, veo que sales en el periódico. Bien por el teatro. Cuídate. Es un puente frágil. Pero lo cruzo con cautela. Visitándolo en su casa una vez al mes. Hablando de todo menos del pasado. La primavera trae el estreno de Lorca en el exilio. Y el Romea se llena de nuevo. Focos dorados lavando recuerdos amargos. Javier y yo compartimos escena. Un dúo de amantes perseguidos. Y el beso final real. Cargado de historia, arranca ovaciones. Daniel. En platea. Llora abiertamente, Ramón no viene. Pero envía flores anónimas al camerino. Después. En la fiesta en un local de la Plaza de las Claras. Bailamos hasta el amanecer. Cuerpos sudorosos bajo bolas de discoteca. Y siento que el ciclo se cierra, del silencio al grito. Del miedo al fuego. El verano de 2026 cae sobre Murcia como una manta de plomo fundido. El asfalto de la Avenida de la Libertad ondulando en espejismos de calor. Y con él llega una calma engañosa. Como el ojo de una tormenta que aún no ha rugido del todo. Han pasado 6 meses desde el estreno que partió mi mundo en dos. Y la vida se ha asentado en un ritmo nuevo. Mañanas de instituto con Javier esperándome en la moto bajo los naranjos del patio. Tardes de ensayos en el club donde ahora integro historias de familias LGTB de la huerta. Noches en que Daniel cocina fabada asturiana, herencia de su madre, mientras Pablo visita de vez en cuando. Trayendo vinos de Rioja y risas que llenan las grietas. Somos 3. A veces 4. Un mosaico imperfecto pero nuestro. Y por primera vez. El espejo del baño me devuelve una sonrisa genuina. No la máscara que usaba para sobrevivir. Pero las raíces del pasado no se arrancan fácil. Ramón. En su casa del barrio de Santa Eulalia. Se ha convertido en una presencia espectral, visitas quincenales donde charlamos de trivialidades, el precio de las almendras en el mercado. Las procesiones de la próxima Cuaresma. Pero el aire entre nosotros cruje con lo no dicho. Una tarde. Mientras pela una naranja con navaja temblorosa. Suelta, Ángel.
Tu abuela. Ella sabía de tu padre antes que yo. Me dijo, déjalo ser. Ramón. Dios juzga corazones. No apariencias. Sus ojos, nublados por cataratas incipientes, buscan los míos, es lo más cerca de una confesión que he oído. Entonces, ¿por qué tanto odio? Pregunto. Voz baja. Él suspira. El jugo ácido goteando en la mesa, miedo. Chico. Miedo a que el mundo me juzgara a mí por no controlarlo todo. Lo dejo ahí. Sin perdón ni condena, es progreso. Un hilo que teje sin romper. Javier y yo navegamos nuestras propias aguas turbulentas. El instituto termina con exámenes que me dejan exhausto. Sueños de universidad en Bellas Artes de San Fernando. Pero el primer año de relación es un campo minado. Celos tontos cuando él coquetea con un actor invitado del club. Discusiones en el coche de su madre sobre demasiado pronto para mudarnos juntos. Una noche. Después de una pelea por un mensaje inocente de un ex suyo. Duermo en el sofá. El ventilador zumbando como un enjambre de dudas. Daniel me encuentra al alba. Con café en mano, el amor no es posesión. Hijo. Es espacio para volar. Su sabiduría. Ganada a golpes. Me calma, llamo a Javier. Nos reconciliamos en el puente de los peligros. Besos salados por el sudor del mediodía. Prometiendo hablar antes de explotar. El orgullo de Murcia ese año es un bálsamo colectivo, desfile por la trapería con miles de banderas. Carrozas con temáticas de Lorca y flamenco queer. Javier y yo en una plataforma bailando ¿A quién le importa de Alaska? Daniel marchando con Pablo. Puño en alto. La multitud ruge. Confeti arcoíris lloviendo como bendiciones. Y por un instante. Olvido las miradas torcidas de los balcones. Pero al final. En la plaza del Cardenal Belluga. Un grupo de contramanifestantes viejos con rosarios y carteles bíblicos grita pecado mortal. Y Ramón está entre ellos. O eso creo ver en la penumbra. Corro. Pero es un extraño, el pánico persiste. Un recordatorio de que la aceptación es frágil como cristal de la Mancha. En terapia. Exploramos esas grietas. La terapeuta nos asignan cartas al fantasma, escribo a mi madre ausente. A Ramón niño. A mí mismo a los 10 años escondiendo un beso robado con un primo. Javier escribe a su padre fallecido. Daniel a su juventud reprimida. Leemos en voz alta. Voces entrecortadas en el círculo. Y el llanto colectivo es catarsis. Un río que arrastra toxinas. El trauma familiar es herencia. Dice la terapeuta. Pero podéis reescribirla. Salimos renovados. Javier y yo planeando un viaje a Valencia para ver el público de Lorca. Daniel inscribiéndose en un taller de escritura gay en la uni. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros. Lanza su puyazo. A finales de julio. Ramón sufre el derrame, un aviso. Dice el médico en el Hospital Virgen de la Rixaca. Por estrés acumulado. La familia llama a tíos. Primos lejanos que emergen como hongos después de la lluvia. Exigiendo que Ángel venga a reconciliarse. Daniel y yo debatimos noches enteras, vamos por piedad. ¿O por cierre? Al final. Voy solo. El bus desde la estación de Murcia hasta el hospital un trayecto de náuseas. El paisaje de viñedos pasando borroso. En la habitación. Ramón yace conectado a tubos. Rostro ladeado.
Voz un susurro, Ángel. Vi el desfile en las noticias. Esas banderas. Me recordaron a la guerra. Cuando todo era blanco o rojo. Parpadeo. Sorprendido, ¿y? No quiero morir odiando colores. Es confesión. No absolución, le tomo la mano. Callosa aún. Y digo, entonces. Vive amando. Abuelo. Empieza por papá. Asiente débil. Y salgo con el pecho oprimido. No de rabia. Sino de una tristeza profunda por lo que pudo ser. Daniel. Al saberlo. Rompe su silencio con Ramón por teléfono, padre. Perdono. Pero no olvido. Cuídate. Es el puente que faltaba. Y en las semanas de recuperación Ramón en fisioterapia. Aprendiendo a caminar de nuevo. Las visitas se vuelven rutina. Le llevo programas de teatro. Le cuento de Javier sin filtros. ¿Y él escucha? A veces asintiendo. Otras callando con culpa en los ojos. Una tarde. Me da una foto amarillenta, el joven. Abrazando a un chico en la playa de La Manga. 1958. ¿Eras? Digo. Un secreto enterrado. No lo entierren tú. Es su ofrenda. Y la guardo como tesoro. El viaje a Valencia con Javier es oxígeno, tren ave zumbando por la huerta. Llegada a la ciudad de Les Arts con su ópera futurista. El público en escena donde Lorca grita verdades reprimidas. Después. En la playa de la Malvarrosa. Arena caliente bajo pies. Besos sin miedo bajo el Mediterráneo. Y susurro, te quiero. Sin cadenas. Él responde con un anillo de plata simple. Comprado en un puesto de artesanía, promesa de futuro. Volvemos bronceados. Renovados. Y Daniel nos recibe con una barbacoa en el balcón. Pablo a su lado. El humo de las costillas elevándose como oraciones respondidas. Otoño trae cambios, empiezo la uni en Murcia. Grado en artes escénicas. Con Javier en paralelo en diseño. El club se expande. Talleres para jóvenes LGTB en colegios de la región. Y yo dirijo uno sobre voces silenciadas. Ramón progresa lento, camina con andador por su patio. Planta tomates que me regala en cestas. Y una vez. ¿En una visita? Pregunta por Daniel, ¿sigue con ese Pablo? Bien por él. Es victoria pequeña. Pero suma. Navidad llega suave. Sin cenas forzadas. Celebramos en casa, pavo asado. Villancicos queer en Spotify. Javier de adorno en el árbol. Ramón envía una postal, Feliz Navidad. Con amor. La enmarcamos. No como fin. Sino como comienzo. El año nuevo amanece con resaca colectiva y promesas vanas. Pero para mí. Ángel. Trae un renacer tangible. El primer semestre en la Facultad de Bellas Artes se convierte en un torbellino de bocetos y guiones. Noches en vela garabateando escenas de una obra nueva inspirada en mi historia, Sombras en el Segura. Donde un abuelo y un nieto gay navegan un río de secretos hacia una desembocadura incierta. Javier. En su curso de diseño. Crea maquetas para ella, telones con patrones de azulejos murcianos entretejidos con arcoíris sutiles. Luces que proyectan sombras danzantes como fantasmas familiares. Es nuestra terapia colectiva. Bromea él. Mientras pegamos cartulinas en el salón de casa.
Daniel pasando con platos de migas manchegas. Riendo, cuidado. Que esto parece un estudio de locos geniales. La rutina se solidifica como el adobe de las casas del barrio de San Nicolás. Mañanas de clases en el campus de Espinardo. Donde el viento del sureste trae arena del mar y conversaciones profundas con profesores que ven en mí un eco de Buñuel. Tardes de tutorías en el club. Guiando chavales de 14 años que tartamudean sus primeros "me gustan los chicos", noches con Javier. Explorando cuerpos y almas en la cama desordenada. Susurros de siempre entre jadeos que ahuyentan viejos miedos. Daniel florece paralelo, publica un poemario corto en una editorial local. Versos del río. Dedicatoria a mi hijo. Que iluminó las orillas. Y lee en la Feria del Libro de Murcia. Voz temblorosa al principio. Ganando fuerza como un río crecido. Pablo se convierte en fixture. Mudándose medio tiempo. Y el piso huele ahora a su colonia especiada y a cenas compartidas. Un hogar que respira. Pero el pasado, como el Guadalentín en crecida, inunda sin aviso. Febrero trae la noticia, Ramón. En su recuperación. Ha empezado a asistir a un grupo de mayores en la parroquia de San Pedro. No misas, sino charlas sobre conciliación familiar impulsadas por un cura progresista de Yecla. Me lo cuenta él mismo en una visita. Mientras riega sus macetas de albahaca en el patio empedrado, Ángel. Hablé de ti. Dije que un nieto gay me enseñó a soltar el bastón del rencor. Parpadeo. Incrédulo, es vulnerabilidad desnuda. Y por primera vez. Lo abrazo sin reserva. Su cuerpo frágil oliendo a tierra y a redención tentativa. Gracias. Abuelo. Murmuro. Y él responde, no gracias. Deuda saldada. La obra Al sombras en el Segura toma forma en ensayos febriles al Romea. Ahora mi segunda casa, actores locales. Algunos del club original. Interpretando versiones veladas de nosotros, el abuelo como un hortelano terco. El nieto como un dramaturgo soñador. El padre ausente pero omnipresente en cartas leídas en off. Javier diseña el sonido, grabaciones del Segura fluyendo. Mezclado con bulerías gitanas y silencios cargados. Daniel asiste a todos. Notas en mano. Sugiriendo diálogos que cortan como navajas, el odio no es herencia, es elección que se puede quemar. El estreno se fija para junio. Coincidiendo con el orgullo. Y la expectación crece, prensa local husmea. El regreso del prodigio murciano. Y yo siento el vértigo del borde. Pero con Javier anclándome. Es vértigo de alas. No de caída. La primavera despierta la huerta en explosión, almendros en flor tiñendo de rosa los caminos a Torre Pacheco. Y con ella. Pruebas de fuego. Un fin de semana. La familia ampliada de tíos de Orihuela. Primos con niños ruidosos organiza una comida en el cortijo de un tío. Para unir lazos. Dice la tía Carmen por teléfono. Voz melosa. Daniel duda, es trampa. Ángel. Quieren verte arrepentido. Pero Ramón intercede, y de. Por mí. Vamos los cuatro, Daniel. Pablo. Javier y yo. El coche cargado de vino y nervios. La autovía A30 serpenteando entre viñedos. La llegada es un circo, abrazos fingidos. Niños correteando entre olivos. ¿Pero las miradas pesan? ¿Ese es el novio? Susurra una prima a otra. La comida transcurre en tensión, paella humeante. Conversaciones sobre cosechas y fútbol. Hasta que el tío abuelo. Un viudo bebedor. Suelta, bueno.
Ramón. Sigues con esa tontería de aceptar. ¿Desviaciones? Silencio. Ramón carraspea. Bastón golpeando la tierra, no tontería. Manuel. Mi nieto me salvó de la mía. El tío balbucea. Cambia de tema. Pero el aire se limpia, Daniel me aprieta la rodilla bajo la mesa. Orgullo en los ojos. Esa noche. De vuelta. Javier y yo nos perdemos en el monte del valle. Estrellas como confeti sobre pinos susurrantes. Hacemos el amor en una manta improvisada. Cuerpos entrelazados al ritmo de grillos. Y después. Mirando el cielo. Digo, temía esto. ¿Sabes? Que el mundo nos masticara. Él besa mi sien, pero nos escupió enteros. Más fuertes. Es verdad, el incidente del cortijo se filtra en la obra. Una escena de confrontación familiar que en ensayos arranca lágrimas reales. Terapia evoluciona a celebración, el grupo se reduce. Algunos graduados. Pero nos reunimos mensualmente para cafés en la tuya. Compartiendo victorias, un chaval out en su curro. Una lesbiana reconciliada con su madre. Daniel lee poemas nuevos. Yo estreno fragmentos de la obra. Javier proyecta diseños en su portátil. Somos supervivientes, dice la terapeuta. Y brindamos con horchata. Dulce como Murcia en verano. Mayo trae exámenes y agotamiento. Pero también magia, un festival en Cartagena invita a un extracto de Sombras. Y actuamos en el Teatro El Batel. Mar de fondo visible desde el escenario. Olas rompiendo como aplausos prematuros. El público. Mixto de locales y turistas. Ovaciona de pie, Ramón viaja con la tía Carmen. Aplaude desde platea. Lágrimas en surcos. Después. En un restaurante de caldero de arroz. Me dice, me recordaste a mi joven. Ángel. Luchando contra corrientes. Es cierre parcial. Y lo atesoro. Junio estalla en orgullo, el desfile es río humano por Teniente Flomesta. Yo en una carroza con elenco. Gritando consignas con megáfono. Daniel y Pablo marchan atrás. Ramón observa desde un balcón prestado. No uniéndose pero no huyendo. El estreno sigue esa noche, Romea abarrotado. Focos calientes. Corazón latiendo como tambores. La obra fluye de ríos de palabras. Sombras que se disipan en luz. Y en el final. Cuando el abuelo y nieto se abrazan en la orilla proyectada. El público solloza. Ramoncito. Ovación. Ramo de flores en mano. Después. Fiesta en Florida Blanca, vino. Flamenco. Cuerpos danzando bajo guirnaldas. Javier me arrastra al centro, baila conmigo. Mi dramaturgo. Daniel besa a Pablo bajo un naranjo. Ramón charla con extraños sobre el valor de escuchar. Es comunión. Y en ese torbellino. Siento el ciclo girar, del insulto al brillo. Del silencio a la sinfonía. Verano de 2026 se estira perezoso. El calor de Murcia convirtiendo las siestas en ritual sagrado. Persianas bajadas contra el sol que quema como juicio divino. Pero en nuestra casa. El aire es fresco con ventiladores y risas compartidas. Sombras en el Segura viaja, invitaciones a teatros de Alicante y Lorca. Reseñas en La Opinión que llaman un hito de la dramaturgia queer murciana. Y yo. Ángel. Navego la fama incipiente con humildad fingida.
Firmando programas en cafés de la Plaza de Santo Domingo mientras Javier diseña merchandising, camisetas con ríos arcoíris y Daniel acumula recortes en un álbum como reliquia familiar. Pablo. Ahora compañero fijo. Propone un viaje a Galicia. A respirar verde después de tanto seco. Aceptamos. El AVE a Santiago, un borrón de campos dorados. Y allí. Bajo la lluvia fina y catedrales de piedra. Caminamos sin pesos. Besos en plazas empedradas. Mariscos en tabernas donde nadie juzga. Pero el regreso trae sombras sutiles. Ramón. Fortalecido por su grupo parroquial. Propone una reconciliación formal, cena en su casa. Solo Daniel y yo. Para hablar como hombres. Daniel accede a regañadientes, por cierre. No por olvido. La noche es tensa, mesa puesta con manteles de hilo. Conejo al vino que huele a infancia agridulce. Ramón encabeza con andador apartado. Ojos más claros poscataratas. Come en silencio al principio. Luego suelta, hijo. Me equivoqué. Tu madre. Ella me advirtió. Pero el orgullo es ciego. Ángel me abrió los ojos. Daniel. Tenedor suspendido. Responde, no fue solo Ángel. Padre. Fue años de silencio que nos ahogó. Lágrimas caen en el plato, Ramón extiende mano, perdóname. Daniel la toma. Breve, lo intento. Yo observo. Corazón en vilo. Y al final. Salimos con abrazos torpes. El primer paso en un puente largo. La uni reanuda en septiembre con Vorágine, proyectos de dirección. Un documental sobre arte LGTB en la región que filmo con Javier a la cámara. Entrevistas en radio donde cuento del insulto al escenario, sin filtros. El club crece. Ahora con sede en un local cedido por el ayuntamiento. Talleres que atraen chavales de pueblos remotos Mula. Abarán. Ojos asustados que se iluminan con cada historia compartida. Una niña de 15. Con coletas y acento ceejinero. Me confiesa post-sesión, gracias. Ángel. Pensé que era la única. La abrazo. Eco de mi yo pasado. Y suelto, nunca sola. Somos río. Fluyendo juntos. Relación con Javier profundiza, mudanza planeada para Navidad. Un piso pequeño en el Carmen con balcón al Segura. Sueños de festivales en Edimburgo. Pero grietas surgen en él. Presionado por diseño freelance que lo aleja noches, yo. Absorbido por obra nueva sobre madres ausentes. Una discusión estalla en octubre. En la cocina tras un ensayo fallido, siempre priorizas el club. Grita él. ¿Y tú tu ego creativo? Replico. Puertas azotadas. Silencio helado. Pero Daniel media al día siguiente. Café en mano, el amor es ensayo. No estreno. ¿Comunica? Nos reconciliamos en el monte. Disculpas susurradas entre pinos. Y emerges más fuertes. Terapia de pareja en el centro que nos enseña a escuchar el subtexto. Ramón progresa, se une a un coro de mayores en la Merced. Voces roncas cantando saetas que ahora incluyen himnos laicos de igualdad. Me invita a un ensayo. Y allí. En la sacristía polvorienta. Oigo su barítono en Aleluya de Cohen. Ojos cerrados en paz. Para tu abuela. Dice después. Y para ti. Es multiplicación de lazos. Y le confieso mi mudanza, Javier y yo. ¿Es serio?
Asiente, me alegro. Ama sin mis cadenas. Invierno trae Nochevieja en familia ampliada, cortijo de nuevo. Pero ahora con Javier y Pablo integrados. Niños preguntando inocentes sobre el novio de Ángel. Tíos callando sonrojos. La cena fluye, cordero asado. Tarta de Santiago. Y Ramón brinda, por segundas oportunidades. Daniel responde, por primeras verdades. Bailamos después. Paso doble con risas. Y siento el círculo cerrándose. No perfecto. Pero entero. Enero estrena la obra sobre madres, ausencias que hablan. En un teatro off de la Glorieta. Monólogos de hijos lidiando con abandonos queer. Yo actúo el mío. Voz quebrada contando de mi madre y el camionero. Y el público, madres arrepentidas en primera fila, llora conmigo. Javier filma. Daniel dedica un poema en el programa. Éxito modesto. Pero sanador, una mujer se acerca postfunción, mi hijo. Igual que tú. Gracias. Es el impacto real. Ondas en el río. Primavera acelera, festival en Madrid. Sombras en el Price. Ovaciones nacionales que abren puertas a becas. Javier y yo volamos alto. Pero aterrizamos en terapia cuando el estrés nos pica, equilibren. O el vuelo se estrella. Ramón sufre recaída menor, gripe que lo tumba. Y visito diario. Leyendo Lorca en voz alta. Su risa cascada en bodas de sangre, qué barbaridad. Este amor loco. Junio orgullo es apoteosis, mi discurso en el escenario principal. Del odio heredado al brillo compartido. Miles coreando. Ramón asiste. En silla de ruedas empujada por Daniel. Aplaudiendo con manos temblorosas. Después. Abrazo familiar bajo confeti. Y susurro a Javier, lo logramos. Él, y apenas empieza. El ciclo de las estaciones gira inexorable. Y con el otoño de 2026. Murcia se tiñe de ocre y nostalgia. Hojas de plátanos crujiendo bajo botas en la Alameda de Colón. Mientras yo. Ángel. Cruzo el umbral de los 19 con una certeza nueva, la vida no es drama lineal. Sino espiral de caídas y ascensos. Donde las heridas cicatrizan no en líneas rectas. Sino en texturas rugosas que cuentan historias. La mudanza con Javier se materializa en un piso luminoso del barrio del Carmen, paredes blancas que pintamos de azul río. Balcón con vista al Segura donde cuelgo guirnaldas de luces LED. Y el traslado es ritual, cajas de libros de Daniel. Maquetas de Javier. Una foto enmarcada de Ramón y yo en el Romea. Hogar. Dice Javier la primera noche. Velas parpadeando en la mesa. Cena de simple ensalada murciana regada con limón fresco. Hacemos el amor lento. Explorando el espacio nuevo como territorio conquistado. Y duermo con su respiración rítmica en el cuello. Soñando no de insultos. Sino de escenarios infinitos. Daniel y Pablo formalizan en un piso más grande cerca del Verdú. Para envejecer sin prisas. Dice mi padre. Y la despedida es lágrimas y brindis, por ríos que no se secan. Las visitas semanales se convierten en norma. Cenas donde Pablo cocina marisco de águilas y Daniel lee poemas inéditos. Javier y yo contando anécdotas de uni. Mi dirección de un corto sobre identidad en el Festival de Cortos de Cieza. Su exposición de diseños queer en la Feria de Artes de la capital. Es red de seguridad tejida con hilos de elección. No sangre obligada. Ramón. A sus 82. Se reinventa sutil, el coro lo lleva a actuar en residencias de ancianos.
Saetas que ahora incluyen fragmentos de Gracias a la vida de Violeta Parra. Y me invita a colaborar. Dirigiendo una mini obra navideña sobre familias del siglo XXI. Ensayamos en su salita. Actores de bastón y andador tropezando líneas con gracia. Y su orgullo mi nieto. El director es bálsamo para años de veneno. Salud frágil. Pero espíritu avivado, un chequeo revela corazón débil. Y nos reunimos en familia, vive el ahora. Padre. Dice Daniel. Y Ramón replica, ya lo hago. Gracias a vosotros. Uni culmina semestre con tesis, teatro como resistencia LGTB en el Levante. Defendida ante un jurado que aplaude mi pasión. Nota sobresaliente que celebro con Javier en Capdet. Mar de mazarrón lamiendo pies descalzos. Pero desafíos acechan, un ex de Javier reaparece en redes. Celos que revuelven estómago. Y terapia nos salva, confianza es músculo. Entrenadlo. Discutimos. Lloramos. Emergemos más unidos. Planeando un año sabático en Barcelona para festivales. Navidad 2026 es sinfonía, cena en el nuevo piso de Daniel. Ramón en cabeza de mesa con bastón festivo. Regalos envueltos en papel de la huerta, un guión dedicado para él. Un diseño de joyería para Javier. Brindamos por ausentes, mi madre. Un fantasma pacificado en cartas no enviadas. Y bailamos villancicos con twist queer. Ramón tarareando torpe pero feliz. Nochevieja en la Plaza de las Flores. Uvas a medianoche con risas. Y beso a Javier bajo fuegos artificiales. El Segura reflejando explosiones como estrellas caídas. Año nuevo trae cierre poético, Ramón. En enero. Me llama para un paseo. Cojeamos por el puente viejo. Viento fresco del río. Y confiesa final, Ángel. En 1962. Amé a un chico en la mili. Lo negué por miedo. Y me comió vivo. Tú me liberaste. Lágrimas compartidas. Abrazo largo. Y digo, gracias por intentarlo ahora. Es absolución mutua. Y en su casa después. Leemos juntos Bodas de sangre, el amor nunca se equivoca. Primavera florece, obra final del ciclo, Ríos eternos. Musical sobre legados queer. Estrenado en el Romea para el Orgullo 2027. Elenco diverso y chavales del club. Mayores del coro de Ramón. Javier en escenografía. Daniel en libretos. Pablo en producción. Noche de estreno, sala llena. Ramón en primera fila con oxígeno portátil. Aplausos que sacuden cimientos. En el final. Un coro de familias unidas canta Puente sobre aguas turbulentas. Y bajo focos. Beso a Javier en escena. Real. Ovación ensordecedora. Ramón declina suave, verano en paz. Visitas diarias donde cuenta anécdotas de juventud. Otoño con recaídas que lo llevan a cuidados paliativos. Muere en noviembre. Rodeado, Daniel a su lado. Yo recitando Lorca. Paz en rostro. Funeral en San Pedro. No luto amargo. Sino celebración a saetas del coro. Lecturas de mis guiones. Y en el cementerio de nuestro Padre Jesús. Bajo olivos centenarios. Entierro no odio. Sino lecciones. Diciembre de 2027, Javier y yo en Barcelona. Piso prestado para Grec Festival. Dirigiendo Sombras en el Teatre Grec. Daniel visita. Orgulloso, Pablo envía vinos. Una noche. En Montjuïc.
Miro la ciudad luces, del insulto al infinito. Javier, y brillando siempre. Hoy. De vuelta en Murcia. Camino solo por el Segura al atardecer. Agua dorada susurrando secretos. Toco el puente donde todo empezó. Sonrío, el amor no se insulta, se hereda. Se forja. Se ilumina. ¿Y el final? No hay. Solo el siguiente acto. Abierto. Eterno.